ekali ma kĩsio kya Mang'elete na mawĩthyũlũlũko kũya Mũtitũ wa Ndei, Kibwezi, kaũntĩ ya Makueni, nĩmookĩlya kĩĩo kyoo ĩũlũ wa kambuni ũmwe wa kwĩnza mavia ũla ũkwĩkwatiw'a kũsyokethya kĩsionĩ kĩĩ kũtwaĩĩsya wĩa wayo, na vala ĩvindanĩ ĩvĩtũku ĩseso yĩĩ yatiie nyũmba syoo syĩ mbatũku na kũete kĩtoo kingĩ na kelele ũla watiie aingĩ ma ene nthĩ me awau, na mũno aamaitũ ala aito, syana, na aingĩ kũtia masukulu amwe me mavinge. O tondũ mũandĩki witũ Mũlei Mũlinge ũkũelesya, kambuni ũũ wĩwetwa ta wĩvangĩte kũsyokea wĩa ũũ kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ, ene nthĩ namo maileana naw'o. Mbee wa maima aa 200 maminĩte kwĩnzwa na kwilĩlwa makunia mena mũthanga ĩũlũ nĩmo mavanĩĩwe kwĩkĩwa mbaluti nĩ kambuni wa kwĩnza mavia kũlivwa kĩsio kĩĩ kyonthe. Nzika ĩyo nĩsyakumya kokoto kĩsionĩ kĩĩ kya Mang'elete Mũtitũ wa Ndei kaũntĩnĩ ya Makueni kwambĩĩsya wa kelĩ ũũ. Ĩtambya ĩla yĩendee kũleanwa nayo nĩ kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Mbee wa myaka 10 mĩvĩtũku, kavindanĩ kala ĩseso yĩngĩ ta yĩĩ yatwaiwe, nyũmba sya ene nthĩ syatiiwe syĩ na mawalyũku oyu maikethĩwa nĩyũsyokewa. Nyũmba syoo nĩsyũvalũka na vayĩ wasyo matũngĩawa. Ile wakati wengine walikuja na nyumba ikabomoka. Kwanza hii yangu imebomoka kutoka hapa mpaka pale. Saa hii naweka repair. Sasa warudi tena, nirudie hiyo kitendo tena. Mbeleni ule wa kupiga zile bomu za chini, zile baruti, tuli complain, lakini hawajatulipia. Sawa, saa hii, sababu nyinyi mmekuja tena wakati wa pili, mkianza na nyumba zetu ziende kuanguka na bado zile mpasuko wa zamani bado uko, tutafanyaje? Mita 100 kuma vala ĩseso yĩĩ ĩvanĩĩwe kũtwaĩwa nĩ sukulu wa mũsingi wa Matangini ũla ũte na valũa na ũivo wa kwonany'a kana ĩseso yĩĩ nĩyĩũtwaĩw'a. Amanyĩw'a maitũ wa mũsyĩ wa kũveva kĩtoo kĩna kĩko kya kemikali ila itũmĩkaa ĩsesonĩ yĩĩ, vamwe na kelele ũla umanawa na maseso ta aa, syĩndũ ila syatiie maũmĩsya katĩkatĩ wa ene nthĩ masesonĩ mavĩtu. Shule wakati huu inaendelea na kupasuka pasuka, inapasuka kweli, na watoto wakiwa pale ndani wanaweza angukiwa na mabati wakati huu. Niko na watoto watatu hapa. Watoto wangu ni wadogo, hawajaisikia hizo milipuko hapo. So for one, ni riski kwa watoto wangu juu mtoto wa miaka 11 hajaisikia hiyo kitu, na ikilipuliwa hapo, sijui ataanguka akufe, niitiwe maiti hapo, ama sijui ni nini itafuata. Number two, ile wakati walikuwa hapo wa China wakitengeneza hiyo reli, tulipata mashida mingi sana, kifua, dust, vumbi, nini. Saa hii ndio tumeanza kurecover. Niko na pressure. Na hiyo pressure ilinishika wakati nilikuwa natoka Mang'elete. Baruti ilipigwa na hao macontractor Machaina, na nikaanguka. Hata saa hii nikikaa sana, mi naanguka. Nilianguka wakati wa kikundi, nikaambiwa, "We mama, rudi nyumbani ukae." Kwa hivyo mimi sina amani kabisa na sifurahii. Tangu watoke hapa, mbuzi wetu hawakuzaa, ng'ombe wetu hawakuzaa, kuku wetu hawazai. Tuko na hatari kabisa. Na pia mabibi wetu wengi walianza kubleed. Shida inaendelea ya kila aina. Wamama wale walikuwa wajawazito hawakuzaa, sababu ya hiyo vumbi. Inatuaffect mpaka hata saa hii, unaona mtu anaenda akivaa miwani, wengine wanaenda ni kama wamelala hivi. Mita 500 kuma vala ĩseso yĩĩ yĩũtwaĩwe nĩ mũsyĩ kwa Leva wa Mbua, ũla ĩseso ta yĩĩ ya myaka 10 mĩvĩtũku ĩtesa kũmuma kĩlĩkonĩ kumana na kũmwasya mwana wake kwĩsĩla malingonĩ ala matiiwe ĩtina wa mavia kwĩnzwa. Wia wake wĩthĩwe ĩseso ta yĩĩ nĩyĩũtwaĩwe wĩthĩwa wĩ kũendeea kwĩkĩa wia mathayũ ma syana syoo kĩsionĩ kĩĩ kwĩsĩla malingo ala meũtiwa ĩtina. Mashimo ambao waliacha hawakufunika, na vile tulikuwa tumesema wafunike baada ya kazi, hawakufunika. Hiyo mashimo ikaja ikajaa maji, na kijana wetu ambaye alikuwa anasomea Matangini, kijana alikuwa anaitwa Musingila, Musingila Nzoka, ni wa hapa hapa. Alitoka shule, na kwa bahati mbaya ama lingine nzuri, akatumbukia kwa ile shimo na akaaga. Saa hii tungekuwa tunasema anangojea kufanya mtihani. Tulikuwa tumeandikana, wakitoka huku watafunika mashimo, watapanda miti, ndio watu warudi makwao. Sisi tukaishi town. Kutoka siku hiyo, kutoka wakati huo, saa hii mi naishi town. Pori yangu ni shimo. Mahali tulikuwa tunakaa ni shimo. Sasa mi naishi town na watoto wangu, bibi yangu, wazazi wangu, Hatuwezi tukarudi huko juu ni shimo, hawakufunika. Nzika sya kũkwata ũsũngĩo kũkonya kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kwĩsĩla ovisi wa Deputy County Commissioner wa Kambo Teresia Mburu, ũla ovisi wake wakoniw'e ũmbanonĩ ũla ũtaasya matunda wa kyumwa kĩvĩtu katĩ wa amwe ma ene nthĩ ala metĩtwe nĩ syaki mokũtĩ tene wake kũema kwosa simũ sitũ. Vala Benson Maingi, ũmwe wa ene nthĩ kĩsionĩ kĩu, ũminĩte kũandĩka valũa kwĩsĩla lawyer Ogutu and Company Advocates ayenda ĩseso yĩĩ yĩũngamw'e. Emission ile inatoka kwa hizo mashimo ni very poisonous. It's a very poisonous. Ile dasta inaingia watoto, na watoto wana haki ya kukaa katika mazingira safi. Kwa hivyo, na kitu ingine, ile maji inatoka huku, maji is affected. Ng'ombe, mimea inakunywa maji ikiwa affected na explosive machine. Kwa hivyo tunapinga kwa hiyo jambo. Nyumba hapa zimeharibika, kila kitu wote ni mbaya hapa. Ndio maana nimeandika hii barua, nikaandikia County Commissioner, nikaandikia Deputy County Commissioner, hata governor amepata copy saa hii, na senator na mjumbe ya hapa Jessica Mbalo. Kwa hivyo tunasema hii mambo isimame kabisa. Mũtongoi TV kuma Mang'elete, Kambo, Kibwezi, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.